Karbi Anglong Autonomous Council kilik nang te bok bom ason si BJP asong pen tiket ke abang punang klang bom tanglo lason si harakat constituency pen non kiki bom iem khonsing rong pi general ronghang rejak dera paskor hindi koi la pen Ajit Kumar dia tumang bong si tiket ka chapalong ji apan do desang se pin lo lason si langphar MSC constituency along penta non kiki bom MSC Ramsing Timang along langphar MSC constituency hoy apartment Madhuram Lekhe Longki Bela pen kangjang terang atumta do desang se pin lo Singhasan constituency hoy apartment non kiki bom em Amar Singh Tisang hoy apartment lason si Dhonsari MSC constituency along non kiki bom em Pradeep Dipusa along stame Joya Jekdung stame tiket apartment ke claim kedam loklo lason si Lumbajong constituency MSC ang hoy apartment stame non kiki bom em Roton Teron along Peter Tiso lapen Kuntila rong apialang itum stame tiket kang kring kiding lo lason si Puloni constituency ang hoy apartment non kiki bom Harokhat MLA Dor Singh Rohachor Subina Teron pilapen Rosmi Teron pia tumang bong si tiket ka chapalong ji apan ke claim kedam iglok lo Mamaya constituency ang hoy apartment non kiki bom em Lunsing Teron along Anupam Tok bilapen kesop timung atum stame tiket apartment ke claim kedam loklo lasike bang ji Karbi Anglong Autonomous Council kilik along Komatsia kopai ke dopo la ke apor si chinipo